Bueno, gente, estamos en un nuevo video. Esta vez seguimos con la serie de Westland Survival, ¿ok? Aquí dice recompensa del día 1 obtener y listo. Esta no se va a escuchar porque la otra vez no se escuchaba nada. Pero nada. Ok, agarramos la liebre. Ok. Y investigué que se puede salir del mapa, ¿no? Sí. Mapa general, ahí se ve mi vida, 220. Tengo 76 de comida, 76 de agua y 100 de para correr, creo que es. Ok. Bueno, yo supongo que las naranjas son las más difíciles, las amarillas las intermedias y las verdes fáciles, ¿no? Dice rivales, osos y bandidos, botín, no sé qué es el botín, piedras, madera, fibra y metal, ok. Vamos a correr para que no sea tan largo. Ok, llegamos y vamos a entrar. Ya tengo todo apuntado para lo que tengo que hacer. Solamente voy a hacer una misión porque creo que se va a tardar un buen, como el otro video, así que no. Solamente voy a hacer la fogata, voy a calentar la carne y a ver si hago otra cosa, pero no creo. Ok, es de noche. Ok, ahí hay un enemigo, jabalí. ¿Qué es esto? 3 vallas. Ahí está una hacha. Un cuerpo. ¿No puedo agarrar el cuerpo? No. Hay más enemigos. Está jabalí. Y madera. Un tipo. Adiós, tipo. Mira. Pues vamos a coger todo. No hay duda de que este lugar no es seguro. Se me pone la piel de gallina. No sea cobarde. ¿Esto para qué es? Ok. Ok, sigamos. Vamos a agarrar más madera. Vamos a ver dónde hay más cosas. Acá voy a agarrar piedras, porque si no, más vale prevenir que lamentar. ¿Qué es eso? Es una liebre. Más liebres. Ahí arriba en el mapa se ve. Los rojos son los malos. Por ejemplo, este. Que me y lo maté. No lo puedo agarrar a él. No, ¿verdad? Señor. Vamos a cambiar de arma por la chiquita. Muerto. Vamos a coger todo de este tipo. De este no puedo. De este sí puedo. Vamos a saquear. No sé si es el o no sé qué es así. Ok. Y vamos a ver. Tengo un hacha, tengo un palo. Y tengo más vallas, así que voy a usar las vallas para comer. No me suben tanto, pero pues me suben algo. Así que nos vamos. Un lobo. Bueno, un mato lobo. Mira, ahorita ya puedo cortar porque agarro un hacha de los que maté ahorita. Vean, 3, 6, 6, dije, gracias. A ver qué más puedo hacer por aquí. Otro enemigo, otro lobo muerto. Arma rota. Me quedé sin arma, pero tengo otra. Voy a usar esta. Voy a usar el palo ese. Vamos a ver, aquí arriba hay otro enemigo. De 2, los mato. Ok, ahora este. De 2. 2. Arma rota. Estoy destrozando con mis armas. Vamos a agarrar el cuchillito. Ay, Dios. Perdón por los gallitos, ¿Qué más hacemos aquí? Vamos a agarrar más madera, a ver si puedo. A ver si no se me rompe el arma. Ese sería el colmo, ¿no? 3 troncos. Otros 3 troncos. Y a ver, vamos a examinar. Vamos a agarrar. No, coger todo. ¿Qué es eso? Creo que somos jabalíes y todo eso. Nos vamos a investigar.
Tengo dos cosas que puedo ocupar, pero no sé qué. No voy a ocupar nada. Vamos a... Tengo otra, pero vamos a... es lo mismo. Así que nos vamos a... a nuestra casa otra vez o... ¿Qué hacemos? Pues ya agarré todo lo que tenía que agarrar. Agarré madera. Que me da 3 de experiencia. Así que... Bueno, no está mal, así que... Pues... Otra liebre que ahora los voy a... Vamos a agarrar el cuchillo. Venga. 1, 2. Se mata más rápido, creo. Y nos vamos. Mapa general sobre los vecinos. Las bases desaparecen con el tiempo. Ok, pero antes de seguir, quiero que le den like. Es un reto de 3 segundos, ¿ok? Si lo logran, les regalo un saludo, ¿ok? Va, tienen 3 segundos para suscribirse. 1, 2, 3. Bien. Pues vamos a casa. Que no quiero ver Mario Aguilar. Ok, nos vamos a casa. Ya va a durar 6 minutos el video. Y solamente hago la fogata y termino. Porque no sé, va a ser un larguero. Y pues no queremos otra vez ver un video largo, ¿verdad? Y hay mucha gente que ve mis videos, pero no se suscriben. Así que pues les recomiendo que se suscriban para que no se pierdan ningún video de lo que voy a hacer, obviamente. Y vamos acá. Encontrar coordenadas. Elimina el objetivo. Preséntese ante el sheriff de la ciudad. Ahora, ¿quién es el sheriff? Yo soy el sheriff, ¿no? Sí, digo que sí. Crear. ¿Seguro que quieres cancelar? No quiero. Vámonos a crear el... Bueno, pero te voy a picar una roca para tener madera. Bueno, piedra. Y luego voy a talar árboles. Que eso no lo hagan en la vida real. Eso es malo. Pero si lo hacen, siembren otra vez. Por cada uno que corten, siembren 3. Esa es la ley. Vamos a ver. Espera. A ver, aquí, recursos. Reclamar. Ya puedo hacer lingote. Comprar. Ok, se me da el buzón. Este es el buzón. Vamos a coger. Tu inventario está lleno. Y mi inventario está lleno. Así que ahorita guardo cosas y hacemos las cosas. Ok. Guardar todo. Excepto esto. Excepto esto. Tú sí. No, tú no. Tú sí. Tú no. No sé si te puedo calentar a ti. Y creo que ya. Así que vamos a crear. No, aquí no es. Ok, nos vamos. Aquí creo que es para... no. Aquí es. Vamos a tomar agua. Y... va a ser cruda, ni modo. Pues ni modo cruda. Así que... pues ni modo. Ya me voy regenerando. A ver aquí que en esto. Voy a coger, vamos a... Ok, vamos a crear y crear. Se quedan 56 segundos. Ok, ¿este es el sheriff? No, ¿verdad? Ok, esto aquí crear. Mesa de carpintero, una hoguera. Creo que es la hoguera, la fogata, así que vamos a crear la hoguera. Este puedo subir por aquí. Atravieso la esta. No, soy Harry Potter. Vamos a crear la hoguera, ¿ok? Ok, hoguera, talleres, hoguera. ¿Dónde la pongo? Acá no. Sí, crear. Y vamos a cocinar la carne. ¿Qué necesito? Listo, carbón. Crear. Ok. ¿Que podemos crear carbón? Bueno. Y vaya locura de calor. No nos da tregua ni no sé qué dijo. No sé leer. Así que
Ya, aceptar. Tutorial 3, paso limpio. Ok. Cocina carne, ve con el señor Guía. Ok, nuestra cocina carne. Ok, contra coordenadas se puede encontrar las piezas aquí. Meseta de piedra pinar. Ok, eso lo haremos en el siguiente capítulo. Esto lo estoy grabando el lunes para subirlo el martes, así que, pues, listo. Faltan 9 segundos, crear. 5, 4, 3, 2, 1. Aprendan a contar con Ángel. Ok, perdón. Listo. Vamos otra vez con el sheriff. Misión actualizada. Gracias por tu utilización. Listo, buen trabajo. Gracias. Coger. Listo. Tutorial paso 3 completada. ¿Dónde va? Señor. Bien hecho. Cuando puedas visitar la ciudad. Ah, entonces aquí ya puedo. Bueno. Dice. Crea un talón de anuncios. Colega monta carteles de se busca. ¿Se busca quién o qué? Yo lo. Bueno. Pues ya que vamos a terminar el video. Pero no con antes suscribirse, obviamente. Y que le den like. Y pues, ya. Ok. Va. Pero antes voy a guardar todo. Y ya me tengo una idea de cómo hacer una casita. Bueno, mi casa. Una casita. ¿Quién dice casita? Bueno, ya. Esto paredes, suelo. Acá suelo. Y para pasar vamos a crear esto. Y acá. Y pared. No, la puerta va a estar acá. La pared acá. Wow, necesito mucha madera, ¿no? Para hacer eso. Y me quedé sin madera. Ahorita vengo por madera, espera. Aquí no dejé madera, así que... ni tengo mucha hambre, así que voy a comer carne. Usar y usar. Listo, 199. Bueno, esta es mi casita. La amplié un poquito, pero pues, ni modo. Así es la vida. Oye, el cadáver que maté la otra vez. Estaba acá. Ah, desapareció. Bueno, vamos a hacer el elote para comerlo y hacer caldito y todo eso, pues. Ok, vamos a crear. ¿Puedo crear esto? No. Bueno, ya, estoy creando. Y pues... que ya no hicimos todo lo que quería hacer esta vez. Sí, yo digo que ya. Ven, liebre, muere. Muere. Ok, no maten libres. Eso es malo. Y pues... ya. Hasta aquí el video de hoy. Si les gustó, denle like y suscríbanse. Y pues... ya el miércoles subo otro... bueno, no otro juego, sino la segunda parte de Hat Online. Y a lo mejor y con un amigo, ojo, con un amigo. Así que pues ya. Adiós. Nos vemos hasta la próxima. Bye.